Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi teman-teman di channelnya RD Elektronik yang membahas tentang elektronik dan security system. Nah, pada kesempatan kali ini kita kedatangan lagi satu barang yang memang banyak banget sering di komen ya di channel YouTube-nya RD Elektronik. Tapi untuk seri yang lamanya, nah ini kita bakal bahas mengenai alarm system, khususnya produknya dari DSC, tapi untuk yang sekarang itu adalah DSC Neo ya, atau penggantinya dari DSC 16. Nah, di depan saya sekarang ini sudah tersedia beberapa perangkat ya, ada box panel, kemudian ada kotak ini, kemudian ada ini juga, ini udah kelihatan ya, ini keypad ya, keypad untuk DSC Neo-nya. Kemudian ada kotak coklat juga nih. Nanti kita buka satu-satu. Yang pertama kita buka dulu untuk box panelnya ya. Jadi di dalam box panelnya ini, kita lepas dulu. Di dalam box panelnya ini sudah terdapat satu kit panel alarm dari DSC untuk serinya DSC Neo ya. Ini yang 8 zone ya. Ini yang 8 zone karena untuk zona 7 dan zona 8-nya sudah masuk di sini ya. Biasanya kalau 6 zone, zona 8-nya ini di sininya kosong ya. Nah, ini sudah 8 zone. Tidak ada perbedaan yang mendalam di sini dengan DSC 16 yang sebelumnya. Ini semua soket-soketnya sama ya. Di sini ada untuk AC, kemudian ada untuk AUX, kemudian bell, kemudian ini untuk keypad, ini BGM 1, 2, kemudian zona 1, COM zona 2, sampai dengan zona 8. Di sini juga sudah ada ring tip untuk line telepon, pilihannya juga ada 4 pin untuk line teleponnya. Jadi tidak ada perbedaan untuk dari kitnya, hanya yang membedakan untuk program dan lain-lainnya saja ya. Nanti kita bahas. Ini untuk kit DSC Neo-nya ya, ini untuk yang 8 zona. Oke, kemudian yang selanjutnya biasa peralatan yang di dalamnya, resistornya sama. Resistornya sama banget dengan DSC 16. Kemudian sudah dilengkapi dengan pin, kemudian sudah dilengkapi dengan resistor 1 kilo juga di dalamnya, sama untuk soket dari baterai ya, atau aki kering. Ini sudah dilengkapi juga. Kemudian di sini juga sudah dilengkapi dengan pengunci, sama dengan DSC 16 sebelumnya ya, pengunci untuk panelnya. Kita singkirkan dulu untuk panelnya, kemudian kita bahas untuk yang kedua. Teman dari panelnya itu pastinya adalah keypad ya. Nah, ini yang ada perbedaan dari DSC 16 ya. Untuk keypad DSC Neo, ini rata-rata semuanya LCD ya, atau tertampil layar lah seperti ini ya. Ini untuk seri yang ininya, kemudian ini untuk seri yang komplitnya ya. Jadi pemrogramannya sudah kelihatan di sini. Kita buka untuk seri keypadnya adalah HS2L CD RF4N ya. Diklaim keypad ini katanya bisa support untuk sensor wireless ya. Jadi kalau teman-teman di lokasinya tidak memungkinkan untuk menarik kabel, nah dengan menggunakan keypad ini kita bisa pasang sensor alarmnya dengan yang sistem wireless. Nah ini tampilan dari keypadnya, ada layar di depannya, kemudian ada tulisan DSC-nya, kemudian kita buka sama persis ya. Sini ada tombol-tombolnya untuk memasukkan pin, untuk mengaktifkan alarm, kemudian untuk menggeser-gesernya, untuk bantuan gitu kan. Di sini sudah ada beberapa tombol-tombolnya. Kemudian di paling belakangnya, nah ini adalah untuk tampilan pemasangan di dindingnya ya. Jadi sudah ada skrup-skrup bolongan-bolongan untuk menempel skrupnya, dan ini adalah untuk koneksi dari si panel alarm ke keypad ya, untuk red, black, yellow, dan greennya di sini. Oke, ini untuk tampilan dari keypadnya. Nah, karena ini untuk panel DSC Neo ini bisa kombinasi dengan sistem Android. Nah, di sini sudah bisa dilengkapi dengan koneksi ke jaringan internet. Nah, ini kardusnya ya, tuh. DSC Power Series Neo Alarm Communicator ya, komunikator berarti kan komunikasi. Mari kita buka. Nah, ini adalah
kit rangkaian untuk komunikasi melalui aplikasi smartphone ya. Nah, ini kitnya tuh. Ini sudah ada konektor RJ45, kemudian di sini juga sudah ada pin untuk menempel nanti di panelnya gitu kan. Nah, fungsi dari alat ini adalah sebagai komunikasi supaya kita bisa mengaktifkan dan menonaktifkan alarm melalui smartphone ya. Cuman untuk saat ini smartphone yang bisa support adalah hanya Android ya. Untuk iOS sendiri saya belum tahu ya. Untuk iOS apakah bisa atau enggak, tapi menurut informasinya untuk iOS itu belum bisa. Jadi yang hanya bisa untuk komunikasi dan bisa download aplikasinya di Play Store adalah untuk sistemnya Android. Nah, ini perangkatnya ya untuk komunikasinya. Oke. Perlengkapannya seperti biasa di dalam kardus ini untuk tipe untuk alat komunikasinya supaya bisa terkoneksi ke handphone. Untuk kit panelnya, kit panel komunikatornya adalah TL280E ya. Jadi ini TL280E ya. Jadi ini untuk komunikasi panel alarm ke smartphone. Kita simpan di sini dulu aja. Nah, di dalamnya ini sudah terdapat ya ada kabel konektor di sini. Ini untuk dari alat ini. Nah, di sini nih, ini ada pinnya ya. Ini dicolokan ke panel alarm ini nih. Di sini juga sudah ada pinnya. Oke, kemudian di sini juga sudah ada dudukannya. Jadi bisa menempel nanti di bracket dari panel alarmnya. Nah, ini sebagai dukungan bracketnya ya. Untuk dukungan bracketnya, nah ini dukungan bracketnya, jadi nanti tinggal kita tempelkan di sini. Untuk dukungan bracketnya kita tempelkan di sini, maka kita tinggal koneksikan ya. Nah, seperti ini. Oke, kita lanjut lagi. Di dalamnya ada apa? Ini sudah. Nah, kemudian seperti biasa, panel alarm ini bisa nyala apabila ada arus tegangan ya. Nah, ini adalah transformator atau trafo ya. Ini trafo untuk koneksi ke panel alarmnya. Nah, ini untuk trafonya, inputnya 220 volt, kemudian outputnya 16,52,4 ampere. Jadi 16,5 volt, 2,4 ampere. Ini untuk komunikasi panel alarmnya untuk supaya bisa teraliri listrik. Tidak lupa dilengkapi dengan baterai sebagai backup cadangan ketika mati lampu ya. Backup baterai ketika mati lampu. Nah, ini backup baterainya aki kering ya. Jadi DSC kalau memang mati lampu, kalau tidak dilengkapi dengan baterai, maka panelnya akan langsung mati. Tetapi kalau memang ada baterainya, itu bisa langsung membackup ya. 12 volt 7 Ah ya untuk baterainya. Oke. Untuk selanjutnya nanti kita coba pasang atau koneksikan. Oh, sorry, ada satu alat lagi teman-teman. Nah, ini namanya expander ya, expander zona. Expander zona ini adalah fungsinya untuk menambah zona dari alarm sistem ya. Jadi expander ini apabila panel alarm ini kan untuk 8 zone. Jadi kapasitas maksimalnya adalah sampai 32 zona. Nah, untuk alat tambahannya supaya sampai ke 32 zona, kita harus menggunakan namanya expander. Nah, ini expandernya ya. Ini expandernya. Nah, expandernya di sini ada 8 zone. Jadi kalau 8 tambah 8 itu ada 16 zona untuk panel alarmnya. Kalau tambah lagi 16, nah baru dia 24 ya. 24 tambah lagi baru 32. Oke. Nah, seperti itu ya. Nah, untuk selanjutnya nanti kita coba belajar merakit dari panel alarm ini ya. Panel alarm DSC Neo sama sekalian untuk pemrogramannya ya. Oke, terima kasih yang sudah menonton. Di next video kita coba langsung rakit dari panel alarm ini. Akhir kata, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.